Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kessú Malaysiar hóbor loiyaré age bái, iín ól onorálla aziya. Tarík óilde 8 tarík Epril 2025. Aziya bídiyo bái mongolbaror din banair. Óite fare onorá aidde háilla buidbaror din beinna tuáñra fúni faribá. Taháir, boóut báinde sual gorí diyé, daházar hábassa Malaysiar hóbora hóbori nái néki, yar age foittí din hoité hon nái keén hoór. Te yíantu Romzanor mazé onoráttu ocánti lagibo bóli aññí hóbor no banai, hás gorí dóra forar babote. Yar baade ar yíantu hodún añára Ruáingga koumor decór bútore Ruáingga koumor zibá matát tas asé, íbar mamala loiyaré hár uggúa Ruáingga koum ocánti yíanolla bóliyoré hom huá no za. Háir, incállah, onoráre zedúr fari edúr mumikkátu hoiyúm. Te aziyar hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar Kuala Lumpurottú pabilic óiye de endila hóbor. Eçé hóboror mazé lekédde, endila baad dicítta hodún bekanuni manúic ókkol Malaysia decór Kuala Lumpuror mazé ziyán néki bodda pasar borong asé de asé, yíanor mazé endila ziín néki kaki lima hoiyaré asé, kaki lima hoilé añárar hotár mazé háñcco deri. Óizonne rastar hañsa hañsa, yáto duanor hañsa hañsa hodún, maincé aza goré de hodún, háñc ókkol naniya, iínoré Molai zubanor mazé kaki lima hoó. Te endila zaga ókkol iínor mazé gair kanuni bisa kina goré de, ar Malaysia dicítta manúic ókkolottu endila aza goitté muckil ói giyé goi de. Ze zagar mazé maincé aza goré, e zagar mazé itará bisa kina goré de yíanolla bóli. Te hás gorí Malaysia decór kanun óilde Malaysiar mazé bisa kina goríbo de duanor bútore, ar duanor bútore no goillé endila bodda mathor dhoilla hodún endila itará ót di diyoré, ót bonti loiyaré endila ceça fán fán endila gorí goríyoré banai de de asé bisa kina goríbolla. Ziín néki aza gorí de zaga asé, iínor mazé se aza goríbo dua. Te endila maincóttu aza goitté muckil ói giyé de yíanolla bóli Malaysia decór hókumotor immigration-ore, fulicoré, awam pablik ókkole endila complain ókkol zanaiyé. Étolla bóliyoré immigration department zibá asé, íba loiyaré yar baade zibá néki KL Strike Force hoiyaré asé, KL Strike Force hoó de íbar mazé hoó dhoilla department asé, immigration, fulic, dewan bandara, yá endila aró hoggúa department mili ítara operation solaibolla giyé en hoiyaré leikké, yáni aziya beinna 11 baze de tunor mazé dóriyoré start. Yar baade zibá néki Pangara immigration, Kuala Lumpuror immigrationor boro zibá asé, yar nam óilde Wan Muhammad Saufi Wan Yusuf hoi zibá asé, íbar torfóttu hoódde, yíanor mazé zaiyóre bóle ítara total 50 hañsa hañsi baad dicítta manúic ókkoloré bisa kina gorédde, yar baade mal saman waniyan kinto giyé de, aza gorédde manúic, yáni baad dicítta manúic eriya luwat faiyé de, ítara bekkúnoré sek goijjé céitta. Ar sek goijjé de ítarar boyos óilde 21 bosórottú dóradóri 50 bosóror dormiyan en hoiyé. Te éçe zetará néki document sára luwat faiyé de asé, endila kessú maincóre geraftar goijjé, ziínor mazé kessú Bangladecítta, ar kessú añárar Myanmaror, en hoiyaré éçe hóboror mazé leikké. Te yar baade éçe ar kessú ziín néki manúic ókkol dóijje de asé, ítarar ziín néki golti asé, iín óilde kessú maincóttu luúma document hoilé document kessú nái, zero zero yáto kosong kosong. Yar baade ar kessú manúic ókkole Malaysia decór mazé document loi aileyó, ítarar ziyán néki documentor miyad asé, yían expire ói giyé goi, yíanolla bóliyoré mani ítararé geraftar gora giyé gair kanuni hísafe. Yar baade yó éçe ziín néki bisa kina gorédde endila manúic ókkolottu dóijje de iín baade yó beca beci gair kanuni manúic ókkole license sóra, kessú sóra endila bisa kina gorédde, endila maincór duandara mani sengori félai de asé mal saman óite. Yar baade aró sáñte sáñte endila baad dicítta maincé mal saman añára de, mani pasar borongor mazé diyan hañsa hañsi lori ókkol estemal gorí de, iínoré ítara mal saman ókkol fúnati lori riyó kemota sengori óre loi giyé goi, en hoiyaré éçe hóboror mazé leikké. Te yar baade aró zibá immigrationor boro asé, íbar torfóttu hoódde ze thaimor mazé ítara operation soladde asé, éçe pasar borongor mazé zaiyóre. Te e thaimor mazé kessú baad dicítta manúic ókkole dáibolla bóliyoré immigrationor dórattu sekottú basibolla bóliyoré kucíc goijjíl. Lekin ítara bec immigrationor department, yar baade KL Strike Force zibá asé, hoyek departmentor bec officer ókkol mili giyé de étolla bóliyoré. Te ziín baad dicítta manúic dóra de, sekottú basibolla bóliyoré kucíc goijjíl, ítararé ódode ítara loraiyóre céitta dóijje bekkúnoré, en hoiyaré éçe hóboror mazé leikké. Te yar baade aró tolottú leikké de, éçe ítara ziín néki bisa kina gorédde asé, iínor mazé endila baad dicítta manúic ókkole dhoilla bodhoilla fosara mosara gorí raikké, e decítta manúic ókkole aza gorí de zaga ókkoloré naçi raikké, mani rasta uore bisa kina gorédde hoilé maincé áñçi fare né, endila aró hotá. Te yar baade éçe ziín néki duandara ókkolor mazé ítara bisa kina gorédde asé. Te duan iínor bisottún, fisór zaga ziín néki asé de, iínor mazé oicár kiyamot eriya halot ba dhoilla bodhoilla iín onora dekó, dikkó to éçe zetará giyóde asé. Te yar baade endila ariya. Te immigration or torfóttu e hotá yiáno zanai diyé de, Éçe ze niki manúic ókkol asé, ítarare bekkúnore dóijje, dóri baade ziyán niki dipot ahánan asé, éçe logiyé goi loi zai baade mani kanuni karwai ar ítarar loi ziyán gorá forede asé, yían gorá zaibo, yían hoiyóre leikké. Yar baade yíantu Malaysiar ze niki JPJ department asé, yáni rastar mazé gari gura añára saikel wagera solai diya. Toi onora fotór mazé dekíba, añí onorare kessú túra hokkán fotó di de, añí beci no di. Toi hér yíantu Id zai baade dóra beca beci óile beca beci rastar mazé road block ókkol, yar baade bas decta maincé aza goré de adda ókkol boinné de endilla zaga ókkolor mazé óite Malaysiar JPJ department ottu beca beci operation ókkol solai de asé, kessú zagar mazé sida road block di diyóre, yar baade ar kessú zagar mazé ítara ekzon, duizon, tinzon mili miliyóre fak di diyóre, ze niki bas decta maincé aza goré, lorasora goré, bas decta maincór duan ókkolor mazé óite, buijjó niya? Toi yar baade beca beci bas decta maincé bosóti goré de zaga ókkolor mazé, yar baade ar hodún bas decta maincór duan dara bisire nai, especially kom ar gin ói diya, buijjó né? Te endilla zaga ókkolor mazé beca beci ítara operation ókkol solai de asé, yíantu Id baade dóra, Idor agottu dóra, Idottu dóri dóriyóre. Tobe enolla añí añctho doccán hóbororé miyai zuaiyóre ceitta hoi félai dum, añí tuáñrare sira sira goríyóre no hoir, ekkán ekkán hoilé lamba ói zaibogói de yíanolla buli. Te ítara Malaysiar JPJ department or torfóttu endilla beca beci bas decta maincóre, mani yíantu raiyar thaim loiyóre, raiyar age adde baade eriya, buijjó né, saman ókkol maijjé, beca beci manúic ókkolottu endilla saikel adde gari ókkol hári luwa giyé de asé, kiyólla hoilé ítarattú ek lombor mazé license nai, road tax nai, insurance nai, endilla ze honó kisimor document nai, yíanolla buliyóre. Yar baade ar kessú manúic eno asé, ze tará endilla gari loiyóre, saikel loiyóre aza goré de thaimor mazé, mani ítarattú document check goijjé, document nai de yíanolla buli JPJ department or torfóttu ítara zin gari gurar uore kanuni karwai goijjé de goijjé, zin document sára manúic asé, ítarare dóri baade immigration or hañsé foóñsai diya giyé, hoddé endilla zana giyé, zinore endilla, toi immigration or kanun loiyóre, zin niki document sára maincór uore kanuni karwai goré de, íba gorá zaibo endilla ari. Toi onora hoi faro document sára maincór uore kanuni karwai ki goré de, dóribo, dóri baade kessúre ziyólot de, ar kessúre ziyólot no dile sida camp or mazé foóñsai de. Te camp or mazé foóñsai de den hoddé hoilé eçe bosórottú bosór foñsone foñsone eriya, buijjó né? Te háriba inol, añí bec in lamba goríyóre hoibolla no sair, in mazé mazé hóbor uçír den hoilé, aiyér den hoilé, onora kessú Ruáingga koumoré úñciyar gorí dibolla buliyóre, añárar koum ekká goríyóre zodi ekká thánda mazé, cántir mazé faile, mani duniya foórai félaibo. Toi hás gorí buzá foribó de, tuñí hon decótta koum, tuñí hon koum, tuñí ze decór mazé táko de asé, tuáñttu dec yíanor tákibar document asé né nai? Tákibar document táke den hoilé gari gura saikel loi aza goródde ziín niki asé, íinor document tuáñr asé né nai? Buijjó né? Tuñí nize hoi faro. Te asé, tákile hondilla gorí sola foribó, ar no táke den hoddé hoilé keén gora foribó de, íin Allar mazé demak diyé, te íin hár uggwá Ruáingga koume hoi faro de hotá bái íin ol, buijjó né? Te onoráre añí hámica nizor koumor dorod loiyóre úñciyar gorí di, hás goríyóre mui nizottú no íin fottí ekkán hoibolla honó thaim táke de no. Te yar baade yó thaim niyalai baade nizor rehátor thaimor mazé, aramor thaimor mazé onoráre añí buzái di dibo. Háir bái, íin ol Allah añára Ruáingga koumoré hefazot gorouk, añí dua gorír. Hás gorí bái, íin ol dua goillé yó ar fottí din hóbora hóbori de beci fua za, óite fare boring laibo, lekin añára tuáñra zodi amol gorí den hoddé hoilé endilla hálot no óibo.